gikwiriye wampaye icyo nasabye wewe wankuye wisoni umvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye wampaye icyo nasabye Yesu arakora Yesu arakora nukuri arakora mana utarasubizwa tuzakuka umutima Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora nukuri arakora mana nubwo utarasubizwa tuzakuka umutima Yesu arakora atuye inyuma y'ibihe arutitangiriro ubw'ibihe byahinduka we ntibimukoraho Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora nukuri arakora mana nubwo utarasubizwa tuzakuka umutima Yesu arakora atuye inyuma y'ibihe arutitangiriro nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho Yesu arakora atuye inyuma y'ibihe arutitangiriro nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho Yesu arakora inyoni zarororotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye inyoni zarororotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye bibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere yanjye utizeye bibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere yanjye utizeye saguwa umugisha ongera umugisha uhindura umugisha uzabireba saguwa umugisha ongera umugisha uhindura umugisha uzabireba umukozi umuhanga Yesu arakora niwe mukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka byose ni umukozi Yesu ni umukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka byose bimeze nawe Yesu arakora
Abayumbe tutangeza haleluya. Haleluya. Hallelujah. Chukueni mic alafu tushout.
Turahimbaza izina ryawe rikomeye Yesu. Wastahili izina ryawe rishigwe hejuru papa. Icyubahiro ni cyawe iteka ryose. Mitima yacu yanazarewe ushigwe hejuru Mana. Ni wowe data usuvuga bikaba. Imeza la fornega. Kandi wategeka bigakomera. Wimbazwa Yesu Kristo. Izina ryawe muri cyubahiro Mana. Wakira amashimwe mugoroba. Ukuri Imana yo kwizerwa n'ukuri. Yawe guhumurira neza papa.
mitima yacu Pokea sifa na iranezerewe utukufu. kubwo kuba imbere yawe Mana. Kilili mani de visalarie. Kurubyineza Imana. Tanda lari de Tukeshe visaprete. imbaraga z'Imana. Bana natwe mwami Yesu. Oh le. Turagutaramiye duteze kitubwira. Umuyobozi wa gahunda umugirire neza. Avuga ubutumwa ubagirire neza mwami Yesu. Shango lari de zobel. Kogwa ahantu. Kwisa bw'Imana ziganze. Icyubahiro cyawe kimuri amateraniro. Urakoze data kugira. Imbaraga simana. Imbaraga simana. Prime Posinelare dasimere goro de varie. Urakoze Mana kutugire neza kandi urakoze kuko ukomeza kubana n'umuhagarikizi ukabana n'abaririmba ukabana n'abaganira ijambo ryawe ibikorwa byose bikorerwa hano hantu mwami Yesu bikorerwe munsi y'ukuboko kwawe gukomeye kitavuye kuri wewe ico cyose gitsindirwe kure natwe Mana maze imbaraga zawe zikomeze zihindura zigakora imirimo n'ibitangaza muri uyu mugoroba none abarwayi bagakira abaremererewe Mana bakoroherwa abarushe Mana ukabaruhura abafite ibibazo bitandukanye bagataha uyu munsi wa none basubijwe ndagushimiye kuri Imana ikomeye izayumva gusenga kwacu kumanywa na nijoro icubahiro kibicawe kuko uri Imana ikora kandi ihindura mu isi no mu ijuru icubahiro kibicawe amen. Bwana asifiwe. Jackson yasabye gutanga haleluya. Jackson haleluya. Wicare ntuse gucuranga. Amen. Reka atange haleluya ni mara mwicare. Chasha haleluya kisha ukiti. Bwana sifesa. Amen. Dozi Imana icubahiro. Haleluya. Hanyuma tunezerwe Imana. Dozi Imana icubahiro. Haleluya. Haleluya. Tena tumpe Bwana utukufu. Dozi Imana icubahiro. Haleluya. Tumpe Bwana utukufu sote. Ariko turanezerewe. Tumefurahi. Dozi Imana icubahiro. Tuinue mikono. Amen. Murakoze cyane makutira Barikiwe sana mupige makofi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dushorerane. Sote tuambatane. Abaririmbyi na bavuye gutambira Imana baheze umugisha. Waimbaji wote mnatoka hapa Mungu abariki. Mubikoze neza cyane. Mmefanya vizuri sana. Si umuntu yayoboye. Mtu akiongoza hapa. Uko hari abantu bamavuga turi umuntu batuzaniye. Kuna wengine wanaongea ati huyu mtu ametuletea. Adaherutse guhumiriza. Kama Bwana Yesu asifiwe sana. Niko bizayimera iyo umuntu bamuhaye gahunda. Ni hivyo mtu akumpea program. Babaguhaye amasaha. Lazima atakupea masaa. Tirengagije ivy'umwuka bila kuangalia ya kiroho. Je nikoreye bateri. Mimi nimebeba battery. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Abantu bataramerwe bazi bateri. Watu wenye kesha na huko wanajua battery. Twagaza twakigisirimba kugeza bateri chapsi. Tulikuwa tunacheza paka battery na isha moto. Hanti misozi. Tunapanda milima. Tutaragura sora. Kabla tujanunua sol. Ivyo gutambira nga muri comese nta kiguzi batanze. Iya kumchezea hapa mweka hapa kwa cement bila kutoa. Rimwe na rimwe bizokoroha. Inaweza kuwa rahisi. Ariko ni vyiza. Lakini ni vizuri. Amen. Amen. Tugiye kumva abaririmbyi. Tunataka kuwasikiza waimbaji uko bakurikirana vile wanafuatana. Duhere kuri Adonai. Kuanzia kwa Adonai kwa tuze gusorezwa na Elohim. Kuja kutamatisha na Elohim. Abadiakoni bafungura ibiseke hano. Wadikoni bafungura bitunga hapa. Tutanga amaturo. Tutoa sadaka. Kandi abaririmbyi muze kubikora neza. Waimbaji mmefanya vizuri. Twaturimba two kwizoenzeza hano. Kuna hizo nyimbo za fupi fupi. Indirimbo twabahaye imwe. Ni nyimbo moja moja. Murakoze Imana bahize umugisha. Karibu mbarikiwe.